Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Al-azizul alim ala kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin. Wa dahrad dahirin radhiyallahu anhu wa ankum wa an jami'il muslimin wa qala radhiyallahu anhu. Kemudian adapun aturan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu 4 perkara. Yang pertama, kasih akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kita aturannya lawan Rasulullah itu disuruh mahabbah atau cinta kepada Rasulullah. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Rasulullah, inna aulan nas bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Ujar Nabi, sesungguhnya sepaling utama manusia terhadap aku nanti pada hari kiamat adalah mereka yang paling banyak bersalawat atasku. Nah, jadi orang yang banyak bersalawat kepada Rasulullah, maka orang itu adalah orang yang paling utama beserta Rasulullah nanti di hari kiamat. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang banyak ketujuh bersalawat lawan Nabi. Di zaman sahabat ada yang bernama Sauban Maula Rasulillah. Jadi Sauban ini garing, muha pucat, awak lamah, karena orang sakit, orang garing ya. Jadi ditakuni oleh Rasulullah ya. Wahai Sauban, kenapa aja Nabi aku lihat muha pindah pucat, pindah garing, sakit kah? Jadi dijawab oleh Sauban, ujar Sauban, ulun ini sebenarnya kada sakit, ulun ini kada garing. Cuma yang menyebabkan ulun ini dilihat sakit, uyuh, garing, itu dikarenakan ulun kada berdapat lawan pian, ulun kada melihat pian, ulun kada bertamu lawan pian wahai Rasulullah. Nah, ini sahabat luar biasa cintanya, mahabbahnya lawan Nabi, sampai-sampai apabila kada berdapat, kada bertamu, menggaring kayak orang kerindangan kah? Bilanya kada ada tamu, menggaring lu bang, mau diuyuh awak. Jadi ubat ulun ini ya bertamu pian. Jadi ujar sahabat, ulun takutan ya Rasulullah tapisah lawan pian. Mungkin ulun beda lawan pian dalam segi ibadah, segi amal. Pian karena di akhirat tinggi surga pian. Seandainya masuk surga juga belum tentu ulun ini bertamu berdapat lawan pian, apalagi kada masuk surga misalnya, bagiannya kada bertamu. Kan jadi sampai-sampai sahabat ini sakit garing gara-gara kada bertamu lawan Rasulullah, kada melihat lawan Nabi, kada berjumpa lawan Nabi. Jadi bila melihat bertamu sehat sudah, sigar dah, kan saking cintanya, mahabbahnya lawan Rasulullah. Lalu turun ayat, ujar Tuhan apa? Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim. Wa may yuti'illaha war rasul, barang siapa taat kepada Allah, taat lawan Rasul. Orang ini menurut maasi lawan perintah Tuhan, perintah Rasul. Faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim, maka mereka itu akan dikumpulkan Allah Ta'ala beserta orang-orang yang Allah Ta'ala beri nikmat atas mereka. Siapa orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah? Minan nabiyyin, daripada golongan para nabi-nabi, was-siddiqin, dan para siddiqin, was-syuhada, dan para syuhada, orang-orang yang mati syahid.
wassalihin, dan orang-orang soleh. Nah, jadi orang yang taat kepada Allah, taat kepada Rasul, maka orang itu akan dikumpulkan Allah Ta'ala dengan golongan orang-orang yang Allah Ta'ala beri nikmat. Ya, para nabi, para siddiqin, para syuhada dan salihin. Wa hasuna ulaika rafiqa, dan mereka itulah sepaling baik menjadi kawan, menjadi teman. Nah, ini lantaran di dalam hati sahabat ini ada cinta, mahabbah kepada Rasulullah, sampai-sampai manggaring awak mangganang lawan Nabi. Ya, nah, jadi tinggal artinya kita aja lagi memeriksa kepada hati kita, apakah ada rasa benar-benar mahabbah cinta kepada Rasulullah. Lamunnya memadahkan aku ni cinta lawan Nabi, beretahan kawa. Aku ni mahabbah lawan Nabi, cinta lawan Nabi, beretahan kawa. Cuma pengakuan itu bujur kakadaka. Ujar Hatim Az-Zahid, manidda'a hubban Nabi alaihi salatu wassalam min ghairi tiba'i sunnah fahuwa kadzab. Siapa ujar sidin orang yang mengaku cinta kepada Nabi, berpandai mahabbah, aku ni cinta lawan Nabi, tapi orang itu kadang mengerjakan sunnah-sunnahnya Rasulullah, kadang mengikuti syariatnya Nabi, kadang mengumpati sunnah Rasulullah, fahuwa kadzab, maka orang itu jasidin pendusta. Banyak orang mengaku mahabbah cinta, tapi sunnah Nabi ditinggalkan, syariat Nabi ditinggalkan. Itu jasidin dusta orang itu. Karena orang yang bujur-bujur cinta mahabbah lawan Nabi tentu inya mutabaah. Arti mutabaah itu mengikut apa yang dikerjakan Nabi, diumpatinya, diikutinya. Nah, itu tanda mahabbah. Tanda cinta itu kan mengikuti, mengumpati. Nah, jadi yang pertama itu kasih, artinya hati itu mahabbah cinta kepada Rasulullah. Mudahan diandak Tuhan di dalam hati kita ini mahabbah cinta kepada Rasulullah. Karena lamunnya kada diandaki Tuhan mahabbah cinta hati lawan Rasulullah, ya tadi berat mengikut sunnah Nabi, berat mengerjakan syariat Nabi. Kenapa? Karena kada ada mahabbah cinta dalam hati. Tapi kalau sudah ada mahabbah dalam hati, maka syariat Nabi, perintah Nabi terasa mudah, ringan dikerjakan karena dengan cinta tadi. Nah, yang kedua pula mengikuti segala perangai Rasulullah, mengumpati akhlak Nabi. Nah, ini berat lagi ini. Jadi yang kita ikuti akhlaknya Rasulullah itu seluruhnya, zahiran wa batinan. Nah, mulai gawian ibadah Nabi yang kita turuti, kita ikuti cara sembahyang Nabi, mulai Nabi berwudu, Nabi mandi, Nabi sembahyang, Nabi beribadah, itu zahirnya Nabi itu kita pelajari dulu bujur-bujur, kita umpati, kita ikuti pas ya, kita lawan gawian Nabi dulu, zahirnya tadi. Nah, setelah kita mempelajari gawian Nabi, ibadah Nabi kayak apa, Nabi sembahyang, nah sudah pas, sudah zahirnya, nah hanya batinnya Rasulullah kita umpati kayak apa cara Nabi khusyuk dalam sembahyang, kayak apa cara Nabi hudur. Nah, termasuk yang lain-lain akhlak Nabi, mulai nang apa cara Nabi minum, cara Nabi makan, cara Nabi berjalan, cara Nabi buring, ya lah. Itu seberataan zahirnya baik adatnya atau ibadatnya ditiru, itu tanda mahabbah, itu tanda cinta. Orang misalnya cinta lawan artis itu apa betindik, umpat juga betindik. Kenapa? Ini mahabbahnya cinta. Berjalannya, lenggoknya diumpatinya, cara berpandirnya diumpatinya, karena ini cinta. Nah, sedangkan kita yang kita cintai ini adalah Nabi kita Rasulullah.
maka perlu kita mempelajari akhlaknya nang kayak apa supaya kita bisa mencontoh kawa meniru mulai ya tadi ibadahnya kemudian pulang apa adatnya adat tuh nang kebiasaan sehari-hari lah nang Nabi keluar rumah kayak apa nang batis apa berdahulu di apa ngarannya nang dikeluarakan pada rumah Nabi memasang sandal Nabi bersandal lah sandal jadi turun pada rumah betis kiri menculum sandal betis kanan berdahulu menculum sandal itu betis kanan berdahulu kalau turunnya betis kiri naik rumah betis kanan masuk WC betis kiri keluar betis kanan masuk masjid masuk betis kanan keluar betis kiri kita huruf masjid betis kiri naik berdahulu biar ke WC betis kanan nah kan jahirnya aja sudah kada pas lawan Nabi kayak apa hendak hati itu mempas-pasakan mutabaah lawan Nabi cara minum kayak apa cara makan cara duduk Nabi makan bisa dong Nabi itu duduk makan bersila bisa berdiri lintuhut itu bisa ya lah nah jadi di apa ngarannya ditajak betis kanan diduduki betis kiri nah munnya numpangnya kayak aja makan nang 3 jari kayak Nabi kita lihat dulu nang Nabi makan tuh apa Nabi makan roti nah mun kita makan roti ayo mau 4 jari ini anak kayak Nabi terus ya lah makan jadi 3 jari aja surungnya orang kan losup nang bakuah lalu setengah hari aja tuntung paksa berhirup Nabi makan minum tangan kanan nah jadi contoh misalnya tuh lah kita hendak minum lalu kita ambil cangkir ya mau ambil cangkir ini pakai tangan kanan nah kita waktu mengambil gelas atau cangkir minum pakai tangan kanan ingat akan kayak ini gawian Rasulullah minum pakai tangan kanan jadi hendak makan ingat akan kan orang berhari itu biar nak makan tuh kada Allah membariklan aja bersalawat lawan Nabi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad makan kenapa karena beres itu termasuk salah satu diciptakan daripada nurnya Rasulullah nang kada beperantara beres itu kisahnya dulu langsung diciptakan dari nurnya Rasulullah jadi ingat lawan Rasulullah nah jadi gawian zahirnya sudah diumpati secara zahirnya nih kayak Nabi nah hanya hati kita belum mengatakan kayak ini gawian Nabi nah itu caranya jalannya artinya orang yang mutabaah lawan Rasulullah lihat ulama-ulama kita guru-guru kita ya guru Wildan bakisah sidin beguru lawan Syekh Yasin Al-Fadani nah, Syekh Yasin ini seorang ulama besar, seorang wali, banyak mengumpulkan hadis-hadis Nabi. Tidak ada ujar guru Wildan yang aku lihat sepaling mirip dengan gerak-geriknya Rasulullah selain daripada Syekh Yasin. Mulai cara sidin duduk, cara berjalan, cara berpandir, cara segala sesuatunya. Jadi orang alim itu apa aja yang diperbuatnya itu kada lepas daripada mutabaah lawan Rasulullah. Lalu capat tayo tahubong, jahirnya tahubong, batinnya tahubong. Ini kita ini ialah hendak menghubung akan lawan Nabi, hati ini kisah berhubung, cuma jahirnya belain di mapa. Jahirnya kada sama. Apalagi syariatnya ditinggalkan makinnya. Kisah Nur Muhammad sembahyang kada. Itu dasar luput bebenaran namanya. Kada sesuai. Ada orang dasar dipakai digawi. Akhlak Nabi kayak apa? Ketika dapat ujian lalu Nabi itu sabar. Nah, kita umpati cara sabar Nabi kayak apa? Ingat akan nih kayak ini sabarnya Rasulullah nih. Lain aku ya lah. Karena aku kawal sabar ini dapat di mana ilmunya datang di Nabi ya lah. Berarti hakikatnya nang kawal sabar itu nah Nabi.
Kan jadi orang mengambaliakan ke situ depan nikmat syukur pulang. Berarti hakikatnya nang syukur nih Rasulullah. Karena seorang kada beisi ilmu syukur, datang di mana anak bersyukur, mung kada beisi ilmu. Nang beisi itu siapa Rasulullah. Nah, jadi sabarataan dihubungkan kepada Rasulullah ya lah. Kan mau tuh cepat tahubung tuh mau. Ditambah lagi napa banyak membaca salawat lawan Nabi. Itu zahir batinnya tahubung sudah. Ujar Habib Ali napa salata yattasilu biha ruhul musalli alaihi bih. Salawat yang menghubungkan dengan sebab salawat tadi, rohnya orang yang bersalawat itu kepada Rasulullah. Jadi rohnya orang yang bersalawat itu terhubung lawan Nabi. Untungnya terhubung lawan Nabi dengan bacaan salawat tadi. Rohnya hatinya bang terhubung juga lawan Nabi. Mudahan kita diberi Allah Ta'ala taufik hidayah. Jadi ingatakan berantakan. Kayak ini gawian Nabi. Anak sembahyang berdiri, ingatakan Rasulullah sembahyang kayak ini berdiri. Mengangkat takbir Allahu Akbar, kayak ini gawian Nabi. Cuma kita mulai berdiri mengangkat takbir rukuk itu dia sujud, itu setelah kita belajar kepada seorang guru yang guru itu bersambung sanad ilmunya sampai kepada Rasulullah. Jadi nyaman mengatakan, namun kita nih lihatan aja umpatan. Kalau pindah luput benar ya, Allahu Akbar kayak ini Nabi takbirnya. Padahal ada kayak itu Nabi takbir. Tinggi benar mengangkat Allahu Akbar aja. Han, kada pas kalau jahir lawan apa? Pandangan hatinya. Nah jadi jahirnya dipasahkan dulu. Nggak makan gede. Kita pakai tangan kanan misalnya mau ambil cangkir. Nah ingatakan kayak ini Nabi. Dasar pas Nabi dasar pakai tangan kanan. Namun kita misalnya pakai betis menyuap kayak ini Nabi lah. Oh kada cocok ya. Kada pas ya lah. Saking orang dahulu tuh hendak mutabaahnya lawan Rasulullah. Imam Ahmad kalau kada khilaf Imam Ahmad bin Hambal disuruh isumangka mandem sidin ya lah. Kada mau makan. Ditakoni kenapa? Aku jisilin kada ingat. Lupa cara Nabi makan sumangka itu nang kayak apa. Lantaran sebab kada ingat cara Rasulullah memakan sumangka, kada mau makan. Takutan kalau pindah makan ini kada sama caranya kayak Nabi. Orang dahulu lah. Mungkin kita bah kurang sumangkanya ya lah. Nah, dalam riwayat itu caranya Nabi makan semangka tuh kayak itu aja. Ini contoh misalnya, ini semangka lah. Ini semangka misalnya, entah panjang sedikit nah. Jadi dimakan sebelah kanan dulu. Ini kan panjang nih. Sebelah kanan dulu nah, makan. Sampai separuh hanya diputar. Sebelah kanan pulang. Nah kayak itu ya. Mun halus pang jangan kayak dua jari, jadi sajarinya jadi saruan tuh. Tuh kada kau manganan gitu. Sekali sulum habis. Nah kayak itu caranya. Kan saking hendaknya nih mutabaah lawan Nabi. Ada juga kalau mendengar perkataan Ustadz Hadi Hidayat ya. Sidin itu kan termasuk ulama besar, orang alim lah, hafal Quran, hafal hadis banyak. Jersidin tidak ada jersidin yang sepaling mirip dengan akhlaknya Rasulullah, caranya Rasulullah selain daripada Habib Umar bin Hafiz ya. Kayak apa cara sidin berjalan, cara sidin memandang, cara sidin senyum, cara sidin seberataannya lah. Akhlaknya Rasulullah itu sabukuan diumpati. Sabukuan, sabijian, tulin ya lah diumpati. Nah, lamunnya sudah ada akhlak Nabi di dalam diri kita. Nyaman, musyahadahnya itu nyaman. Memandang nurnya Nabi itu nyaman. Kayak apa hendak mandang nur Nabi seorang kada sembahyang. Seorang kada beribadah. Nah, jadi jadi mengikuti segala perangai Rasulullah. Ngaran segala itu pian pak ada nang sebuting dua banyak samunyahan zahir batin.
sabar, syukur, ridho, tawakal, qanaah. Dan Nabi pun bisa juga bergaya. Bisa Nabi itu bergaya bisa. Cuma bergayanya Nabi itu bujur. Lain kita bergaya dasar dusta. Banyak dustanya. Nabi itu bujur bergaya. Ada orang tua datang ya. Jadi ujian Nabi menggay orang tua aja Nabi kada masuk surga. Menangis kasihan sidin. Dipadahkan orang tua kada masuk surga. Karena orang kan tahu mennya Nabi ini nama pandir wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Jadi ujian Nabi aku ini berpandir itu wahyu dari Allah. Waktu marahkah, waktu kada marahkah, tetap wahyu. Karena kada datang daripada nafsu, itu kada ada. Lain kita mungkin datang daripada akal, waktu napa tenang, waktu santai, waktu kada ada pikiran. Amun haratan sarik, nyarik tuh lo kada ada lagi akal, nafsu ya lah, nafsu. Dikuasai syaitan sudah kita berpandir kada kontrol lagi. Bukan pandiran aja tangan kena bisa kada kontrol lagi ya lah. Betis kada kontrol juga. Kucing lewatnya kan disipak ya lah. Nah, kada kau lagi mengontrol. Nabi walaupun sidin marah itu tetap wahyu datang dari Tuhan. Jadi sedih orang tua tadi. Lalu ujar Nabi padahkan. Maksudnya orang tua kada masuk surga. Karena di surga kada ada lagi orang tua. Karena di surga itu dianumakan berataan. Nang asalnya umur 80, 70 di surga karena umur 35, 40 ya lah. Nang aja kita haratan nang masa-masa gagah-gagahnya ya lah. Kada lagi nang tuha atau kada lagi. Muda berataan, anum-anum berataan. Nah itu di surga tuh. Jadi Nabi bergaya bisa ya lah. Kalau bang tegang ya lah, ada. Bisa aja bergaya bisa. Sayyidina Abu Bakar lawan Rasulullah bisa bergayaan sidin bisa. Jadi kan apa-apa ya lah. Kalau karena melihat guru pada guru tetamu kelangkangan tatawan aja guru napa kayak itu aja. Ya lah. Rupanya sama guru tuh harus nang diam depan kayak tentara itu nah lah. Kada kayak itu. Jadi dudukan makan kurma. Jadi kan biji kurma itu yang dia makan Sayyidina Abu Bakar diendak ke kita ke piring Nabi diendak biji kurma ditambah dituyuk ke situ aja kita kulitnya. Nah. Jadi di Abu Bakar ini kan ada. Jadi Abu Bakar menggayai ya Rasulullah banyaknya pian makan kurma. Yalah. Kan bisa bergaya banyaknya pian makan kurma. Mana aja Nabi? Tuh ya bijinya betul yok. Padahal kan Abu Bakar ini anak bijinya ke situ. Oh ya aja Nabi. Aku kada bisa aja Nabi lagi melihat orang makan kurma tuh betaguk lawan biji-bijinya. Tuh, ikan ada bijinya aja Nabi. Kada ada bijinya aja Nabi ikan makan kurma berarti betangkuk keluar bijinya. Nah, ketawaan, raminya ya lah. Bagayaan itu kada apa? Menghibur hati lah. Kada nang tegang lah. Kan jadi mengumpati akhlaknya perangainya Rasulullah ini memang berat luar biasa lah. Tentu kita harus mengetahui mempelajari kehidupannya Rasulullah. Kayak apa Nabi misalnya apa lawan orang tua kayak apa lawan kekanakan itu dicontoh berataan oleh sahabat akhlaknya Nabi ini dicontoh. Kalau kada Sayyidina Ali Sayyidina Abu Bakar rasanya siditullah anak ke masjid jadi baca ancapnya tadudi aja kita anak ke masjid baca ancap orang sudah mengangkat takbiratul ihram. Cuma ada orang tua di mukanya ada orang tua hendak diliung di apa aja kita disalib kah asalkan dia nyaman menjaga akhlaknya adabnya lawan orang tua paksa di belakang udah nah maka lambat benar orang tua nih berjalan juga padahal anak ke masjid nih lambat benar paksa di belakang nah mau di belakang baik sampai masih gitu sakanya belimpat. Oh, sakanya orang tua Yahudi sakalinya. Uma jangan tahu ya lah, dibalap aja. Nah, sampai kayak itu ya lah. Ini kada orang tua. Ya lah. Takjud sih dia lah. Aku benang sabet.
Kenapa kan kadang nyaring tuh di kupal pulang di orang tua. Kan jangan kayak itu tuh. Nah, jadi mengikuti jisidin perangainya Rasulullah. Nah, yang ketiga pulang memperbanyak berbanyak membaca salawat. Nah, mudahan kita termasuk orang yang banyak membaca salawat. Di mana kita duduk baca salawat jalah, di mana kita berada baca salawat, karena salawat itu amalan yang mudah, di mana aja bisa kita lakukan. Kita lagi di rumah duduk santai baca salawat bagus. Kita di masjid duduk i'tikaf baca salawat baik. Kita misalnya di musala baca salawat oke. Kita misalnya tulah ke kabun baca salawat bagus. Luar biasa amalan membaca salawat nih. Biar kayak bebinian sambil di dapur misalnya tulah, atau sambil beli lipat tapasan baca salawat. Jangan sambil berhira aja lah. Kalau ada musik kan. Ya Nabi salam. Orangnya sambil bahajan. Jangan kok. Anu pulang. Kada ada pulang lawan Nabi ya lah. Nah, banyak-banyak membaca salawat lawan Nabi. Ada seorang sahabat Ubay bin Ka'ab. Ya Rasulullah, ujar sahabat ya lah. Ulun ini memperbanyak amalan membaca salawat lawan pian. Jadi ulun perbetakon lawan pian wahai Rasulullah. Berapa ulun ini kira-kira memakai waktu ulun untuk membaca salawat lawan pian. Kan bagusnya sahabat nih, adabnya luar biasa lah. Padahal ini bagusnya amalannya. Ya toh minta pendapat lawan Nabi, betakon lawan Nabi, berapa ulun ini kira-kira membaca salawat lawan pian, memakai waktu ulun ini nah, gesan baca salawat lawan pian. Jadi ujar Nabi pulang, qala masyita. Eta sarahi kamu jajan Nabi. Jadi ujar sahabat tadi, ujar Ubay bin Ka'ab, lamunnya ulun pakai bang waktu ulun 1/4 hari gesan membaca salawat lawan pian kayak apa? Berapa jam tuh berarti mun 1/4 hari? Berapa? Bagi 4. 3 jam berarti baca salawat lawan Nabi. Oh jen Nabi, pasarahi kamu aja. Cuma wa in zibta bahwa khairun laka. Lamunnya ikan tambah aja Nabi, bagus lagi. Lalu ujar sahabat tadi, among itu ulun 2/3 ulun pakai waktu gesan membaca salawat lawan pian. Berapa? 2/3 tuh? 2/3 berapa? 8 jam berarti 2/3-nya tuh. 8 jam. Nah, jadi ujar Nabi masih tak, yalah tasarahi kamu aja. Tapi lamunnya ditambah bahwa khairun laka, bagus lagi aja Nabi mun kawa ditambah. Jadi ujar sahabat lamun kayak itu aja'alu laka salatikullah, berataan seharian seluruh amal ulun jadi akan itu salawat jalan pian berataan. Nah, ujar Nabi lamun ya kayak itu izan tukfa hammaka wa yughfaru laka zambuka. Lamunnya kayak itu berataan urusan ikam itu sudah dicukupkan Tuhan, dan dosa-dosa ikam ya Nabi diampuni oleh Tuhan. Sampai-sampai artinya menghabiskan waktu untuk bersalawat lawan Nabi. Ini amalan yang sangat luar biasa. Bahkan ada seseorang bertakun lawan guru ulun ini banyak menebasi dosa. Amalan apa yang paling pantas dan lebih ulun perbanyak? Jadi ujar guru tadi menjawab apa? Banyakin baca salawat. Kenapa kadang baca istighfar? Karena salawat itu sudah menempati istighfar. Artinya fungsi salawat itu sama pada menghapus dosa juga. Munnya orang baca istighfar belum tentu membaca salawat. Tapi kalau bersalawat dosa diampuni. Yang pengarang nih Imam Al-Busiri pengarang Burdah nih. Sidin dulu sakit garing ya lah. Lawas garing. Ya nang sidin apa? Banazar ya maulah napa? Salawat memuji kepada Rasulullah. Sehat sidin ya lah. Ya nang mengarang napa Burdah Imam Al-Busiri. Yang pengarang napa Dalailul Khairat Syekh Sulaiman Al-Jazuli. Nah, itu kisahnya adalah Sidin ini datang ke kampung orang. Lalu di situ sampai waktu sembahyang
Waktu hendak sembahyang mengambil banyu wudu di sumur, ternyata timbanya kadada, sumurnya surut di bawah. Bingung kayak panak wudu nih. Ada kakanakan bibinian beparak. Kenapa Syekh guru biar ulun lihat pindah bingung. Jadi uji sidin ulun anak wudu timbanya kadada gayung nih. Banyunya surut benar. Lalu beparak si kakanak tadi bibinian tadi diludahinya sumur nih, diludahinya. Langsung banyu sumur nih naik. Limpuar, kawa pakai tangan lah. Kada banu lagi, kada memakai timba. Wah, Ujasidin nih hebat benar nih, luar biasa nih. Apa amalan biar sampai mendapatkan luar biasa karamah di sisi Allah Ta'ala. Jadi Ujasi kakanak tadi uang kada bisa amal apa-apa. Salawat aja lawan Nabi. Membaca salawat aja. Dalam riwayat ada yang memadahkan kakanak itu membaca salawat setiap harinya kada kurang dari 8.000. 8.000 kali ya lah. Beludah, ibak punya sumur. Kita ya lah kayak kemarau tadi beludah, itu sekolah karing. Kada bakar amat napa? Muntong pangulir kita nih bama. Kulir bersalawat, kulir berzikir lah. Jadi kada bermaunah, kada bakar amat muntong. Kalau muntong orang nang orang wali, orang saleh, jadi pakainya beribadah, pakainya baca salawat, pakainya berzikir, pakainya bertasbih, baca istighfar, ya lah. Jadi cucuk aja mun bakar amat. Nah, ia mulai situ Syekh Sulaiman Al-Jazuli ini sih berniat sidin hendak maulah salawat memuji lawan Nabi. Ya maulah napa dalailu khairat. Di dalam manaqib itu Syekh Sulaiman Al-Jazuli setelah 70 tahun sidin berkubur nih. Rupanya karena jalan kuburan sidin nih dipindah orang. Setelah dipindah jangankan orangnya, kapannya aja kada hancur. Orang ahli salawat dia lah, ada hancur dalam kubur, dijaga oleh Tuhan, dipelihara, batang tubuhnya tuh dijaga. Kada memakan hulatnya lah, lawan orang ahli salawat, kain kapan aja kada dimakan. Apalagi kenapa aja kita batang tubuhnya. Pada 70 tahun lawasnya, saikungan, kada ada ubah-ubahnya, kayak asal dibuat utuh saikungan. Kada berubah. Lain nang utuh ngaran orang lah. Ini dibongkar aja biar 10 tahun nih. Jasadnya ini utuh. Sakalinya ngaran sidin. Kan jadi orang-orang ahli salawat ini jaga dipelihara oleh Tuhan ya lah. Karena ini selalu beserta lawan Nabi ya lah. Nabi ketujuh memeraki. Di zaman Habib Ali Sahibul Maulid ya lah. Sidin termasuk orang yang paling banyak bersalawat lawan Nabi sampai Rasulullah itu selalu berada di samping Habib Ali. Ada seorang habaib, orang wali, orang soleh datang ziarah ke makam Rasulullah. Dilihat sampai ke situ kosong, kada ada Rasulullahnya di makam. Jadi ujar Sidin berdapat lawan Sayyidah Fatimah, di mana ada tuh kada ada. Jadi ujar Sayyidah Fatimah menyahanak berdapat datangi Kasiwon di Tarim, yaitu di tempatnya Habib Ali. Nah ini salah satu karamatnya Habib Ali Sahibul Maulid. Orang yang banyak ahli salawat itu disertai oleh Nabi, dikumpuli oleh Nabi oleh. Nah tinggal kitanya aja lagi ya. Mudahan kita ini nanti masuk orang yang senang ketujuh baca salawat lawan Nabi. Nah apakah salawatnya? Karena salawatnya banyak pian macamnya. Bukan puluh lagi, ratus. Macam-macam salawatnya. Ya, guru aja bingung ulun ya, kalau banyakan aja, nang mana nang yang bagus ya. Itu mau dia setengah alasan aja bang lah. Saking bingungnya nih, sampai sebut-sebutin udah nanti bacanya. Ada nang batangan kayak apa? Guru aja salawat nang paling bagus tuh salawat nang apa? Jadi jadi menjadi nang paling baik salawat itu nang tak baca aja sih. Padahal kan yang ini kalau kita baca lah. Jadi orang beri banyak salawat, amalan salawat. Seorang raja Syekh Sultan Mahmud Al-Qarnawi sidin kada berangkat mulai habis sembahyang subuh di atas sajadah kecuali 300.000 bersalawat. Pada seorang sultan
Aja kita presiden nih. Jadi habisnya subuh tuh kada berangkat di atas sejadah kecuali 300.000 baca salawat. Sampai-sampai banyak ibaratnya masyarakat rakyat ini nah hendak berdapat nih kada kawa. Menunggui tinggi hari yolah hanya keluar sidin urusan kayak apa namanya tanda tangan nah kawa ya lah 300.000 kada sedikit dikit ya lah. Lalu berdebat lawan Nabi bermimpi lawan Rasulullah. Jadi Nabi kasihan rakyat mahadang ikam ya tinggi arihnya berurusan kawa orang. Jadi ujar Sultan tadi, ulun ini sudah kebiasaan ulun membaca salawat lebihan 300.000 setiap hari habis subuh. Nah jadi Nabi aku lajari aja nah. Ikam cukup membaca 3 kali sama ya ikam membaca 300.000 kali. Jadi sekali membaca nilainya 100.000. 3 kali membaca sama 300.000. Iya nong salawat Sultan Mahmud Al-Gharnawi. Ada salawatnya tuh. Jadi 3 kali jam baca sama 300.000. Mungkin kita nong pangulir bedulun nah tuh bagus dia melakukan. Cocok. Karena mau kita maamin nanti 300.000 itu kira nong kada bukan beliuran lagi ya lah bisa tasbihnya nong paget anak menuntung kan kalau banyakan ya mahampas ke tasbihnya lah kalau tuntung nah itu bagus salawat Sultan Mahmud tadi amalkan nah banyaklah ulama-ulama dahulu bahkan sampai yakazatan lawan Nabi kada ada lain amalannya karena banyak membaca salawat lawan Nabi sampai berdapat bukan hanya dalam mimpi ya qazatan jaga waktu jaga ya lah melihat lawan Rasulullah bibinian di orangnya Syekh Sultanah Az-Zabidi di kota Tarim ya lah itu seorang bibinian seorang wali Allah Ta'ala jadi amalan sidin salawat aja membaca sampai suatu ketika ada suara ujar suara itu wahai sultanah pian minta niscaya akan dikabulkan bukan jin lain lah nong manu nih memberi isyarat ini khatar langsung dari Tuhan jadi bingung sidin apa nong ulun minta ini nah datang lawan guru meminta pendapat apa nong ulun pinta kira-kira nih kita sakulah mun diberi satu permintaan yang kabul kada lain saku minta sugih itu bang nah, jadi ujar guru sidin minta ikam sesuatu yang lebih baik daripada dunia dan akhirat bahkan surga sekalipun jadi apa itu yaitu berdapat yakazatan dengan Rasulullah SAW lalu sidin minta akhirnya dikabulkan dan sidin bertemu lawan Rasulullah yakazatan setiap hari Senin di akhir bulan mendapat lawan Nabi. Han bibinian dia orangnya. Jadi satu bibinian itu kalau orangnya ahli ibadah, seorang wali Allah Ta'ala itu sama 70 laki-laki nang awam. Han bibinian dia lah. Saikung sama 70. Pangkatnya atau nilainya keafdalannya dah. Nah, jadi dimanapun kita berada banyak-banyak membaca salawat. Bahkan di dalam hadis Nabi itu la yajlisu qaumun majlisan la yusalluna alayya. Ada sekelompok orang berkumpul-kumpul duduk lalu di perkumpulan itu kada membaca salawat ya Nabi lawan aku. Nah, illa kana alaihim hasratan terkecuali perkumpulan itu akan membawa kerugian terhadap mereka itu. Wa in dakhalul jannah sekalipun orang-orang nang bakumpulnya kena di akhirat masuk surga juga tetap rugi. Gara-gara napa kada baca salawat. Kan jadi bagus dia bilanya duduk-duduk bakumpul macam bila hendak berpisah baca salawat. Allahumma sholli ala Muhammad misalnya lah hanyar kayak orang sembahyangan kan tuntung baca salawat lah. Bah namanya Allah biha Allah bi husnil khatimah. Bah berzikir 3 kali hanya berdirian Allahumma shalli ala Muhammad. Artinya apa ya? Hendak berpisah sudah tuh. Baca salawat sudah. Allahumma shalli alaihi wa sallim. Soalnya dudukan pulang berkisahan.
Nah, jadi anak bisa baca salawat. Nah, jadi bagus saja itulah ada sebagian adat tuh. Benang kayak tak kumpul kayak di saruan apakah belah anak bulikan ada namanya lawati lo masih ala Muhammad ya berdirian aja lah. Bulikan itu bagus tuh adat nang kayak itu bagus. Ya. Cuma sudah tuntung juga pang beretaan ibarat makanan habis sudah lah hanya di salawati ini kawan hanya setengah piring bertambah belum selala Muhammad je lah. Nah, cuma orang Banjar bang lapah menyalawati nggak dituntong dulu makan nggak ada berangkat kadang kita saat itu bagusnya tuh nah artinya ketika anak bisa membaca salawat nah minta. Nah, jadi memperbanyak membaca salawat. Nah, yang keempat pulang kasih akan ulama yang musannaf, artinya ulama-ulama akhirat nih, yakni yang zahir pengajarnya pada segala kitab. Nah, jadi kita harus ada di dalam hati itu mahabbah cinta kepada orang-orang soleh, cinta kepada para ulama. Kenapa? Karena al ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewarisnya Nabi, khalifahnya Rasulullah. Zahirnya ulama, hakikatnya Rasulullah. Artinya orang yang mencintai ulama, menghormati ulama, hakikatnya mencintai Rasulullah. Ada di dalam hadis ini, barang siapa sakadudukan dengan ulama, pakaan nama jalasani. Seakan-akan orang itu jasidin duduk lawan aku. Zahirnya aja, karena itu dia casingnya jeneng belain. Masjidnya sama ya lah. Nah ini orang nang pandangannya ya lah kadeta hijab, kadeta dinding ya lah. Artinya memandang lawan Rasulullah. Karena nang disampaikan ilmunya datang di Rasulullah juga. Lamunnya nang disampaikan to kalam Nabi, kan nang dikisahkan ini hadis. Hadis itu kan perkataan Nabi, ucapan Nabi. Lamunnya ucapannya ada, kira-kira orangnya maulah ada adalah. Munnya ucapannya ada berarti orangnya ada juga. Kada jauh ya lah. Kada mungkin suara ada orangnya kada ada. Ya lah. Bilanya ada kalamnya berarti ada orangnya. Nah, tinggal kita aja lagi memandang nang kayak apa cara hati kita ya lah memandang. Ada nang tambus mandangannya, ada nang kada. Munnya nang tambus tadinya tak buka hijabnya, kawanya memandang ya lah. Sampai ke batinnya. Nah disitulah artinya kita disuruh selain kita di dalam beribadah beramal itu menjaga adab-adab di dalam ibadah tadi supaya bujur-bujur ibadah kita itu sempurna. Karena di dalam akhbar itu ada 3 amalan, yang 3 ini luar biasa. Tapi munnya kada disertai adab pulang, kada ada nilainya pulang. Ya. Nah, penang 3 amalan ini. Yang pertama sembahyang. Nah, maka penting kita di dalam sembahyang itu menghadirkan hati dan khusyuk lawan Tuhan. Karena sekadar khusyuknya, sekadar itulah nilainya dalam sembahyang. Karena rohnya sembahyang itu ya khusyuk. Nah, jadi munnya kada ada khusyuknya berarti kada berroh. Mun kada berroh itu ya hukum kayak mayat ya lah. Nah jadi itu penting dikuati belajar sembahyangnya kayak apa nang kayak Rasulullah dikuati pulang akhlak cara batinnya Rasulullah sembahyang khusyuk hudurnya. Yang kedua pulang zikir. Artinya orang yang berzikir lawan Tuhan ingat lawan Tuhan. Karena orang yang lupa doanya itu kada diterima Tuhan. Innallaha la yastajibu doa qalbin ghafilin. Tuhan kada menerima doa hati orang yang lupa. Muntungnya meminta tapi hatinya lupa. Ya, sama kayak kita minta tangan ke belakang, orangnya di belakang kada dihadapi, minta nah aja lah. Kayak pernah memberi orang. Coba bujur-bujur lah. Nah, yang ketiga membaca salawat lawan Nabi min gairi hurmah wa niyah nang kadada di situ disertai hormat, kadada adab, kadada niat, maka kadada nilainya juga sidin. Jadi malah hendak bernilai bujur-bujur, maka kita menggawi amalan
ibadah, terlebih lagi sembahyang, berdoa, membaca salawat itu disertai dengan adab, dengan khusyuk, dengan hormat lawan Nabi ya. Nah itu penting. Insya Allah artinya cepat ya. Beda juga orang nang membaca salawat sesambilan lawan nang beristilah duduk beuduk berminyak harum di atas sajadah menghadap kiblat, hati khusyuk hudur musyahadah pulang memandang napa mengingatakan Rasulullah kada kawa mengingatakan makamnya Rasulullah kada kawa aja mengingatakan masjidnya Rasulullah ngalih ben aja ingatakan peguruan aja lah. Itu paling mudah sudah, paling nyaman sudah. Karena guru itu kan di hadapan kita melihat, berdebat, bertamu. Mengatakan Madinah, jangan ada bisa ke sana ya lah. Jalannya tuh di mana lagi? Nah, sambil montong membaca salawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Atau misalnya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi. Nah, itu paling cepat ya lah. Bagus saya juga nang sambil berjalan, bagus saya juga. Cuma kurang benar ya, adabnya kurang. Nang sambil duduk di muka TV ya lah, bagus saya juga. Cuma adabnya kurang. Kadang kita ya lah, salawar handap aja, salawar katok lah. Baju kaos saja, ngebinian tuh kan tapi di dada aja lah. Pagi siang mana hari panas, nah sebelah kipas sebelah tasbih. Sallallahu. Kan kurang adabnya. Nah kemudian ada pun aturan kita kepada Allah, insya Allah malam Sabtu yang akan datang. Mudahan kita disehatkan panjang umur berataan lah dikumpulkan di dalam majelis ilmu dalam kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bi dzikrillah.